eGalikeni. Oh, phinda sangena into zobawo. Qaleni shut up. Kuthiwa shut up mos uMaphimbi watsho kunantsika. KuNick White. Yeah, shut up man. A big shout out kunonke abakwaziyo abarespondileyo uba niyithandile kakhulu lento siyiqalileyo niqhubeke nisixhasa ngolo hlobo nto zobawo. Sibuyile ke namhlanje qha ke ngelishwa xa wethu into ye-adulting kanene into zokukhula nto zoba uMaso usenento zakazihoyileyo kodwa ke waphinda abuye kwi-episode elandelayo. So namhlanje ndiyayiqhuba dzinyana kuba ndiphethe kakubi le ndoda. Oko itimu yakhe ingatyiwanga iweekend yonke kwi-Easter Festivals. Ngoku ndilala phandle iGram Kawara. Waza ibinjani weekend? What you know me, we know me va. Hayibo. What you know me, we know me va. Alright wa. Ha, right brakeza ndingumntu omhle, ndiphile ntethweza ndimqaba okweqabule vinika. Bekumandi. Indlela ke ipasika. Hayi no, wazasixhenxe ndifikile ihlo. Oh, Ewe, ndifikile wazasixhenxe.